Guys, welcome back my YouTube channel. Jotonan lan sugo tai wisa hai ani YouTube channel nai tong nai rang na. Tini khe ang na funuk pinai tai wisa nogo ang tam khlai ya bon bagai na ang video rok daily funuk man liya bon bagai na ang tapok tam khlai mani funuk na nai tong ni ani video no man pressure mana oro hingke mulai bisli harjak so guys oro hingke dewisa ang oro sabai kai mani no sabai kai ne jai pai ka hingke tabuk hingkai mono ang gangla kai rijak mo hingke tori thangka rai di mo bego sibo tak pa to kai jegi ko beg siri dikang beg siri dika so guys nero na te phone gana bahai ma tong sari asuk din norok bai kamai tonguyo tai ang YouTube ro upload khaya norok nukmaya abon bagai dabuna dia ni strawberry bo bahai engkha sakatai busuk jartai nai thoka nai di bahai ma tong jakan ro ani YouTube no nai mani pore nro ana comment khai sari tai mo hinga to bedana mo hinga tam jani hin bung maya kodamang thaga ko pressure bithi pressure lu ungjang ne bo hinge yang to gobang ma chara tong khoi ko mo bedana mo bom bedana je paina musung nai ano comment khai sidi ang kom khen phale ri nai amo hinge to amra muka amra amo hairo khai tungo hinge sundirok chana nangmani bagai baltingo kai ruang norok ta kaisa nai mana na amo hanga hinge thai khajanai biti sini shorior thai ojon ke to moi ko asuk bangkha hinge norok jodi nangai tong khainge anu comment khaisa di ang nong ro hori mano so guys yang ta kaisa tungo mo hinge haising chajak mang no pai thang kam chuk jora bego kai mane ang norok je kono pano mani hamri mai ang tongkhe bego kai di so guys norok nang te phono gana guys make sam sotta no gana on doneri mani asuk yeri tongkha no te phono gana yang utongo so guys nai di yang no guklugo hinga ang sabai kai mani mo hinge nai di sugengkha hapan kabang masa khasing batai yang khe 150 asuk tor tomai khe 150 ro hangkai mani khe milok busa bahai ma tong khai nai di arate kaisa hangka mo khe mo fry mo bazani paisa mani sido ke o bedek no kayu bazar paisa mani o bedek no kai khe bo thangai phayo hinko yang mo tongo so guys yang ke chakumra bai khakuluk milok norok nang tak phunu gana norok nugui man khana ang milok kai mani amsuk din balugui tong mani amsuk milok rok tori man kha ang ke tai video ro upload khaije ge bai no amsuk norok bai krengi tong mani an bagai sorry so guys mo ke juta khaji jak no mo ke tamni bagai boi khwarok ri mai yang nani on bagai hai khai ri jago guys so guys ani milok to bathai to korari tongkha emne kita toria kho nong nang phunuksan ki site ye dekho wiman khana ang kabang mon mane kai kha ni kunai di ga ayam hajing ka to jinga ro botongo ke so guys no wai tebo phununga ni kabang mon tong kha hai khana asuk phununga man gala tabu ke phunungani taibo jara kabang mana tong kho norong ang phunugana ge tai no go tangi tongo abani bagai taibo samai mania niko buphang rok tongo already tiarang jak ge nog ni samung kabang mana tongo tangba ya bani bagai tabo kisa rest time khai tongmani bagai ge ano comment khai sawo ani dologo tamo video ro upload khaili ani sawo ge ang kisa ani bukhau bo musumui tongo upload ro khainani samai mania ngi tongo haibeno khainani bagai sai to khang hambai belai no ano comment khai saman bagai ge ta kaisa no na jinga kai ba nai gidi anyo khate smani be na eko sikhan tete asuk mo order jatse amse hamnya ni bagai ang joton khai mani abla ke bathai ke to kabang mana tongo yerbo tongo eko robo tongo ge umro ko khage jaja kha kabang mana cha kha ge tai harogo ko ge robo tongo bathai te kabang mana tongo sakok narok jalpui sana musung ke phaidi sinero jalpui buphang kodor ma tongo narok nang ke sari na college phaiti rok tuni phena ani college ta lok ta ani video rok nayo thik mote to nayana to pana narok sana musung ke sari ang college phaiga hinke tuni phene so guys narok buthai busuk bang nari buthai ke bang ma skeno so guys narok kusuk ni betar phunuk mandi ya go buthai amsu nuksine salchak jogo buthai karemiya
Sungno toro hakor khurui nyai poldin rui nyai toni ruo tei ruoi hingke tiriman pore bono wngko khaio harpek ruo tola o hingke to norok nukman khana buma rok omo khe bwsa hingke swrabui tongoi beke hingko buma rok hingke kisa kisa nukjago ta yang tei kaksa bo tongo hingko yang tei kaksa hingke baksa ke torch tongma khe bwsa bangkha na ang bwthai phunuk malia tamhinka hingke sal chakjakmani bagui phunuk malia belai kheno sal chakjagui tongo satung pra pra tungoi tongo emne ke oro jolpoi buphang kotorma tongo aboni bagui angkhe tungya o jaga o tong tongo haibano sal belai tungmani bagui bwthai rok photo o kaliya hingke video bo kaliya photo buinaikha ani video tinini amsukno wngnai so guys norok ani video kono ang chayamungsa khlaimani tongkha hingke norok ang nakardi comment khaisadi tei ani video no chajak tongkha hingke subscribe khainai comment khaisadi amsukno tini video wngnai next time no ani video nasingui tongni so guys asuk nunglai tata।